Tiprasa thunani langmabai joba khaijak salai saltam kakha tabogo sisayako Tagorjala laharo bike by bike thutai Shankar Deborma majara kerititinyo tabo bokrok phatijak sak derajak jibi sakham nogo Bono thutenai shep sabriani bai nukhumi borok jolijak sago dukumanai Shankarni pha chuba churiya phaya hangkangke kes renani kokbo sawi khanarikha Tabuk Shankarni sak deramani nukhungo rang puisa kerini bai Tiprasa lukurokno je mansak chubanani koikha Pungkhirai kami Takorjala PS ni bisingo khobjak hikni mung Gita Deborma o screeno rijak ekaono chubanani baino nukhumi bororok koijawo Busa accident ngai phaimini Koidin ka khanin busa accident ani busa 3 by 5 din 5 din ka kha ba ke accident nang kha tamung kha kise saik nagar bo Takorjala thangmani nongni bike talangai engkeno bike by bike thutai alka borok thutai phiketa nin busa ta ba ani busa ke thutai jangnai nin busa nang Shankar Deborma boro accident ka tam sak dukumang ka bon sak dukuma mani mokolni wo kesaki sa thangka ke bokrok phatika totara kupkha yang phikungrok tabuk bekreng rok de ukois basai mati je bono thutai re phanyala sak dukrok maya bola biang thanga ka tabo bonokon thangka bola rangku saroti suba kana bebagai bo bas thutai hne bo nei ko thikaya takai 3000 ang kisi miserwan ningai rang 3000 kami samal thu ang to bo maya ku 3000 se ira mang karangla bunia ko bahar bibini ya ko tunil phekani khanata bro lo phaja nai phayo je thu tani ro nei pheya engkan nung je thu tani ro nin busa do ti hamia ko na ta sung hamia ko x-ray ro do khaibe kya engkan ka bokrok ro kuno tereman kusma ro do manja ka x-ray mangkha engkan nung ta mo nai ta bo mane bo nin busa hamia sa do nai rina ni nai ta mo na ani busa hamia sang no man nani le bo si o je thu tani bona abo ko sia Bokosia, rina kum bosia. Engkan nung ta mo khai nei bono. ang bono didina ani busane chuba suri ya ang bono cash pa di sini Yes. Engkan nung tabo lukurok no ta mo sana mo. lukurong ani busa hamduna bagai kisah chubu saru nai Ini kami ke boro. ani kami ke pungkhirai para Bo PS ko laya bo. Thana Takorjala post office Gaboti Bazar None family koijona boro. ani family to tabo sukmang nei hamjung masa besamasa jeng buma bufa Bai ini busani bai dolo no so dong ha. ani busani bai dia bo Ba buni sal bunyi calogi adinon talang thangmata